Haino hai chwng pherangni sep tei nwngjaknai twi kahamni sep rijaknani sanmungo srang salo Sonamura to Boxanagar lahar kotor kasulaikha Sonamura bwkhaksteni NC Nagar Uttarpara amchaini lukurok. Watwi nokbar kisaswk phaikha hwnkhe hasteni dal bidal amchaio rohorjakya chwng pherang. Abo bai belaino jwngjalo kwlainani nango hasteni dal bidal thaini tong kosong lukurok. Abo hai kheno Sonamura bwkhaksteni NC Nagar Uttarpara amchaio kisaswk sal romwi rohorjakya chwng pherang. Chwng pherang kwrwi wngma bai nwngjaknai twi kahamni biyalo kwlaijak tabuk amchaini tong kosong lukurok. Waire wai amchaini electronic department ni ojamarokno sajak phano mungsa saktharmung naharya borok. Aboni bagwi tei mungsa lama nuhurjakya wngwi haino hai chwng pherangni sep tei nwngjaknai twi kahamni sep rijaknani sanmungo srang salo Sonamura Boxanagar lahar kotor kasulaikha Sonamura bwkhaksteni NC Nagar Uttarpara amchaini lukurok. Abo bai khakni bwkhakno kwchaui tongnani nangkha thanglai sukhlainai lukurok. মূলত সমস্যাটা কিতা কও? কমপক্ষে 6 মাস যে ট্রান্সমিটার নষ্ট, যে একটা লাইন এটা বাদ হয়ে গেছে, এরপরে বলছে যে এটা পাল্টা দিব, পাল্টা দিব। অফিসের স্টাফ আসলে বলে, "তোমরা অফিসে যাও না কেন?" অফিসে গেলে ঠিক করে দিব। এরপরে স্টাফ বলতে আছে যে, "তোমরা দরকার হলে রাস্তা অবরোধ করো।" আমরা বলতে আছি, "তোমরা বলতে আছো, তাহলে কাজ যেতে হইতে আছে না, আমরা কি করবো? আমরা এটা কাজ আর হইতো না, এটা ট্রান্সমিটার পাল্টাইতে হইতো।" আজকে 6 মাস আমরা কষ্ট পাইতেছি। আজকে 10-12 দিন আমাদের একবারে কারেন্ট পুরো ডিস্টার্ব, কারেন্ট পাইতেছি না, পানি পাইতেছি না। আমরার কারেন্ট নাই, পানি নাই, এই কারণে আমরা রাস্তা অবরোধ করে রাখছি। Borokni sanmungno supungwi rwya hwnkhe yakarwi rwjaglak lahar kasumung hwnwi damrokmung rwkha borok. Sonamurani simi Musarapni kokthum, Chini Khorang.